Lasan Sinomati constituency ke Parloja Semet Pet Heritimung Arong Along Ningkan Kimi ke Chokarbi Ningkan Kimi ke Talon Pon. HDP High School along Akimi Additional Classroom Mate RCC Building Education EM Richard Tok Bipen Ingpu Pontanglo. Lower Amri Ahing Pator Arong Along Rong Parsenap Nokhum Chingrum Amay Kibipon. Benglong Arkoi Chikluni Pai Thongke Praisi Arni Abarim Song Bijit UPDS along Klembang Phu Abijit Hamse Pen Methang Ahim along Pherangki Amay Ki Phapot. Nijang Karbianong 7 Nong Kopli constituency ke Parlo Langmipi Amang along Ningkan Kimi Katalon Pon. Non beer tang tonpen arjik tha. Pini thongke praisi arkoi chiklo 21 nong Borjan constituency ke Parlo HDP High School along Adapor Phai Kep along pen Akimi RCC Building Education EM Richard Tok Bilapen local EM Surja Rongphar RN Culture Health as Family in charge KAAC ahin pensi ingpu ponlo. Adapor Phai Kep rachi tim apor along pen Mei tame chingki chethan pon patu ponlo. Labangso amai long HDP High School Headmaster Robert Singner ahin pensi Mai chari ponlo. Labangso additional classroom inauguration amay along education EM Richard Tok Bipen penang an arsik jut alam than ponlo. Lapen nonang kileji kep asap lang atuma phanta mesen advice dunlo. Lapen 100% result ke long pon vek nang jipusi chuning ritekang lo. Lapen pining henlo last year kep asap lang kido jipusi pachini tekang. Lapen 100% result pute HDP Higher Secondary School tame padopon popusi pachini ponlo. Labangso amay long school staff lapen students atum kachuning ri tokjir alo kinang sot ason tame tok Alo Education EM Richard Tok Bi Ari Deng Pensi Pipa Jerpon. Dilai Penang Kiloberta Hemaribe News Tech Report Pay News. Long RMSA pen Kikimpon 2017-18 so project a building along the tumpini inauguration a program long impupon long apen the thought was so a building tung that library pen chengno art and craft apen kapre that laboratory kapre do that an pen sami use pon ko apen HDP High School fansi ke panong so school a building ke asi penangan anle long pon ko lake tum Dr. Tiram long ha CM di Japan a project asi kato fantala hello je apen that teachers pen itum chitong atuman pen mi chingki chithanong lo pen student atum pen mi interaction long lo je kebang ji year ni ang dong sami guna sofuda au dalam thil sami tum chithan chimung long lo pen matric exam sami mission result one po kisin thelo sir la so higher secondary building bang non nangli ingpupon eglo la so along bang class bang comment tulong pensila pangcheng ponji ada ke class kang pu fan kali setelah ada ka student atum dak library apen itum dak class ki dorde andim long student tum ki dorde adim long pan itum dak pen sip ko dak headmaster abang sialang tikon ko sir pinila HDP High School pen nangli phal memorandum nagi pidun aputhak nangli an kipra pen ski memorandum nang pipon ateng pen putante mo pen tam lo assembly ki do dim afta la tumave putande akenang so assembly ke very important tapen dak playground nangji tapen boundary wall nangji pula sita itum SOPD pen apana kithi 30 bigha boundary wall ki chitor ogi lasin itum kapre ka scheme ke ekideng ponji central scheme ki deng pon thegi nisit pen nani public lahai ki bi ponji afan itum IS tum pen tum ching wa pen lahai bang itum bi pon ko lapen staff toilet tang lahai pine cycle stand lahai bang ke non ikidinang bon itum prabjin pen la ke ni paklempon ko sir mupan nangli lam kithan bom hot sitame school long ke organization for example KSE tum sitame kirabdun hek pulo lasi ladak HDP head branch pen KSE tum school visit dam along school visit dam lo lasut ke thek long pulote tum het te boker school long merjeng school long sitame alang tum dam lo lasu along alang tum main major problem ki long dam I bangke teachers atum apor ben by nong long I edet amat teachers atum kiwang kadure sason tadu nake nang ke school bang venture school alam si putai
7 nong Kopli constituency ke parlo langmi pi amang Har Ingling English MV School pathu aklam along Chingri Self Help Group atun pen Karbi Sengkan kimi katalon pon lapen labang so amai long mai cari pon aki hai Babu Singh Tokbi lapen aluhi aman pen kecetong dun aki hai Babu Singh Tokbi aki hai Chandra Singh Inghi aki hai Dhon Teron aki hai Har Singh Be aki hai pi Kamini Bepi aki hai pi Sentu Kropi atun cetong dun lapen aki hai Dr. Tuliram rong hang lapen local MEC Pawan Kumar Rayaphan school desk ben nang rabek nang jipusi kacuning ripadopon Sengkan kimi kita kali ili tum hako rukasen pen ning thumdam lo hako pen mathadam lo polante ili tum ningkan kimi get hang thang achiklo tarik isi lahelo ili tum ke chengsi iningarong aje ke donai ke thaknai ke chok ki jun hako pen arona jutang polante lahelo lasi ini dak lang mi piama haring lang skula longta ba uwe kimi etum kamat hapon churulo lapen uwe mi tumang klem ponlo nilitum sarmucha datum ta churu ponlo lasi non kewangji uwe mi phak ke than pon kimum pon pen ke thekon kere pon afana bangke ilitum momo obesita sengkan kimi polonte hang thanga chiklo tarik isi hello lake kado kawe ilitum sokarbi atum an abangke ilitum lahelo iningarong kachipina ye arnilo lahelo lapen ako iselon notulan neli abang kachuniri tukang to mangaje dak lang me piamang haring lang skula long student atum nado lapen ahawarda thetan dak sarbangner kep do lapen arong gapek pen nage toyduna student tum nado ladak lasi school ta council pen ke dolo provinsi sita school he mange cepelang me muceta sonte pusi curu ponji nangji arondo lasi council pen angket kelang ya phanda kachuningri kang tungu bangla helo school he nang pinang po lapen ladak usumar barpi barso ke damafan toilet donang po lapen boundary dar do nang po lapen kitun kedang ahem lahenda ring lahenda donang po lasi council pen kacuning ripon kang tungu bangge dak local MDC lapen MLA Rupsing Teron of Hana Chuning Rilo lapen non council along cari bom ake hai sar tuliram rohang CM Hana Chuning ripon lo dak haring leng school of Hanmangta lang ponon lang mepiamang puke nilitum ta pinipena barong kali uruk uwe krehini thom ahawarlo lasi non anda kaching thurji atowara velang lasi nalitum nong si nanglang pono pulonte nilitum ta council CMEM atom handa churopon po tapi ladak lang piamang nitum sar bangket lapen ladak harleng English Service School patuak pam patir pon cingri selhagop alang tu patir pon no sitame pini ladak bangke ahok no nitum karbinikan kibi katalon labang solo maki nitum kubane alai nitum ba kubane alai nitum le pu nangkrap lapu kali alang nitum la ciri selhagop nitum si alang tum kapur ipen ladak pini ladak karbinikan kibi talon pon lo lapen putot puram thui pubangke de ladak non kevangji no de prang lasi ansi nitum lapuson karbinikan kibi katalon pon ansi patin turi palsi nitum kadongwe prang lagi kama atum same ansi kapuri pon palsi ni libang turi pon lo aholo labangke nitum aholo kedamtang 2005 aningkan nitum aprang lagi pulang pelote lagi pedilo hes tapi harus hotel itu talon pon sistem lapen api malang kali itu talon tapi pelang lastik non 2023 ani kan pasti aku putot ini itu keceng pon dulu lasi non perang anse ke messenger panka abang tin itu bukan di sulang dorat ang sistem bangso dengan anse itu kapasitas pasti miliki jadi pon to pini dak lang ni piama sar banar ke arlu dak haring leng in don bas English in don school along ini dak aswa thengnu along horlo ini ningkan surina ningkan kola ga thong ningkan pensi ini horlo maki tu alang itu sehat kra betum selang tu patir pi kon lo pining maso
non pini la so katalon pon la si alang tu pam alang tu thang yong si alang itu kita bori pen si alang itu la so kam pichun po la pen anu aket ding tu pen la agarap ke tu tagali alang itu sorlo ajen la bang ket aku miti la gua tum si alang tum si so tangka cirung si alang itu pini kam pichun pon lo la si ahok lo masih la pen Nilitung katalon ke mane karbi an so se pachit hang nang pusi la si nilitum kibilo la pen nilitum jongjung kachirung apoi sa si la ke kibi do he nut bahe nitum nang pidun do he pide sartum la hai tu nang pidun do he bo se me ang song pen la ha kira sedang ke abi Now itum jongjung mate self help group pen project ma mate self group pen churu lo ante nang itum ladak pini sengkan kimi katalona long komane aluhi sarpo ka chop hapon do ik manang nilitum aluhi sarpo so kachup kapon ike la ke abi nilitum mane la rong sartum han chukha la pen tu ala bi ma pusing to bi la alang han chukha kapon la president high school president moi prang la sona taxi karbi sengkan kimi pacha thang thule thoji pu phanang itum bor ipon thu an so se bor ipon chu po pusi mathalo an so se pachit thang nang pusi ilikar bi ningkan ti mi pu an so se pachit thang nang pu bor ipon ik bom pon li tum tala pen ang song pen akirap do son te an so se si ning arong parji Nijang Karbenglong Arkoi Chikloni Phai Thongke Praisi Arni Abarim Song Bijit UPDS along Klembang Phu Abijit Hanse Pen Methang Ahim along Pherangke Amaike Phapot 2021 Juning sarong le yor lo pot 21 labang song bong 11 pen 21 la sodak batai ko amlo ne meeting do seta papa pen praying do puga alang itum ke let ke lata ding ji la pen adun thua bang ke papa pen si alang litum election pathulo papa pen si alang litum tangka maha bang along ram lo tang de papa pen bang trok ki thodo ni UPDS atum do bang trok ang bong pen bang it hom atum hai lo ku pe po si alang litum tu de dalo bang so preng niligi puye bang ko pe po si tu de dalo alang litum krori sine krori ne ko ane preng do seta pini la bang so papa pen bang it hom no MP ta me do la surjorong farsta pini medigala IM do la la pen ke dam tang kang jang terang seta alang li deputy chairman council long do la alang litum ku pia positif de derno la bang solong le ku pia positif jordan ko la si la bang solong le ke jor ke tu teli si illegal alang litum ke claim binom la ke preng arvodo ku ke alang litum ke koi thap la posi la bang so puthang alang litum bang potrok bang trok siner kep chelang ben si alang litum long le jor derlo alang litum jo kang lim derlo la si la bang solong le ke jora puthak bang ke mane kapre katum le ka chini dum chonai gali nili da me ka chini dum nanya bang fudo lapen alang li nili pan nili chairman aphan pulo lapen chairman alang li phanang thaglo preng arbu ko jo padam nili tuma phan police army to nili to phanang pedo so yolo amasi nili tum non amat ini pena ba bangke nili tuma ka prek la sob a preng itu ye phana ka prek to warni tum che charge delo la na lo pusi amte labang solong le ki joranya phana bangke alang li tum bang ke thomki le la chairman aphan akisung along bang thomki tum le ka pe job nei adai to chakali nili mega bet det seta la so chairman ki sung te me pulote song pharman song ye ne pensi ki sung pulote nili ta me ka pe job de nei a right do seta nili phan ko pe polo nam than de non ke nili to ma berta ke longa bangke la bangso poisa bangke komane ase chope the hai bang phan lo pute suri ke pilok komane bang aning chu pithilo pute pharu pho pilok suri ke pilok suring koi pilok la so na berta si nili long la si la so na bang kali de nai la bangso pulotang de ku pe posalang litung la so tangka ki pilo kupia posala tu mapala so suring koi thongke kupia posalam tu malang itu akan kipilo ni phanang pisum krungna poyo ni to alang itu tangka ke pima pulotang te la ke kichok chip pe me salang itu ne pap do kok ne dai do kok si tangka pen ke nam lo pusi ili tu mrat tu bange munchina koi la pen hon the dam kok ko alang li apap ave adai ave pute bang phan pen puisa ang ho ke bang ya kam ave mati la ke amai phu XPDS amai phu long sodar alang limit hangamat si niling no ningje dak amuk halada along le nam lo halabang so long le nam lo la pen office ame hadak do lo halabang so office ke dak la town along nili tum ke dar se tumakar i ke la helo alang litum officer tumakar i bang ke alang litum ke hem red gari motor do
di phule bang tame kunara hotel ma ke doji ador ke so hotel ma alang litum ke doji phana jakong do sita nilitum ke dar sa tum ke pini hal alang litum ke chok che bena yok MOS che tok det pe nilitum aphan chilong che nong son nilitum aphan ang lupum kumane tum ke pini robor chuwak lo mane tum harlong chu theng lo mane tum sang ti chu phurnang lo lasi nona bangke ni lip rong khang ke do ke dar sa tum do alang litum son di phu ke so che wan phu la penda ka prek office akam sita me ahul kana por alang litum wang phu da ke do nang ji ke hotel sita non ni litum office ke da member hostel adung ma la dak lo te gari sun tuk lo te gari bahara da nelo uto bahara da nelo nona bangke hakuna ne anh long atop anam pinam dore biam ko pute di phu ben hala dak da ne pan ke la pu ke dam si uto bahara poket choket energy ang lo pulo tang te hadak pen ke chi wang ta me la sona thak poket choket uto bahara nang ji lasi halasona dima bangke dilito bangke ninging samse cardom kado kowe news channel kelang ara doan han samin dilihin pen cardom nanci pajari klo pen non nili kedol ke lakha kroi trop no mati constituency angkan jasemet pet dak here rong along klam long sini lidolo tangte peni labangso here rong labangso karbi ningkan kimi mati karbi sengkan kimi katalon pon mati ningkan hini kecok katalon pon alang litum mithang apindeng sumpot mithang alami ki mate mithang jutang jubat cipawir nang ne pualang litum labangso here rong alang litum mithang rong isi alang litum ko ane ka chingri pen alang litum keklem keda mate ang labangso ang theka cepaklang pon pini labangso karbi ningkan yimi mate karbi sengkan yimi katalon pon alam the buthak dak ilitum sardo pen alang litum hanle arju pon nang sarda pini nang litum labangso karbi sengkan yimi katalon pon abuthak arat Ekardom ini nilitum ladak hirierong awai kangalong doan katuk kabi sumsi sukar kie itu arat atu nilitum ladak pini arani anpen bangke karbi singkan kimi ke talon pon indeng hini andeng anlo labangso andeng along an nilitum ke talon pon ke lapui henlo nilitum tak hi kang tim labangso hi kang tim lupulo tangte ilitum bindeng do sumpot do elam do iki do lapente ilitun ban barim do dun barim do kaduk kawe puthak sitame la ningkan ban damdet pena piluk longte ningkan kimi ke talon hoda bangke ilitum ta to sumsi sokar biye tum ta ningkan kimi ke talon long pen ilitum ta alir ci pilo nang acham ci pilo nang kusi nilitum mena thei do anarada pansita melasi labang so puthak nilitum katuk kawe nilitum cinggung pet pen lasi pini labang suarani along bang nilitum singkan kimi ke talon pon athema ha pusara ke hot pen sitame dak inam nampi namdur ke do hot pen ilitum ma labang so hire ronga habara long bangke alang likar litang hire timung nilitum ma pusarlo alang li pusara kai hot pen si halabang so jutang sarsara tumhan ke thanti kang pensi non nili tuma uwe kimi hutsitame emena jutang abangke ciparing nangji lapen padu nangji lapente thia jutang ke pavir nang ne pusi angdengle cinidun uwe wa fisitame nilitum hekhidet sitame kabor i pensi tasi penenga bangke tasi there timu ngarong arab do an pena bangke indeng hini karbiningkan kimi katalon pon asa yang denga bangke deng konvensi lasi nilitum alira camke cipipon moneng Lower Amri ahin pator arong along rong parsenot nokhum chingrum amai kibipon. Pini thang achiklo niphai isi Lower Amri ahin pator arong along rong parsenot nokhum chingrum amai kibipon. Bangso amai nang talon bombang bomsi pining an ke ningkan ke thom ke choklo pusi alang liton pherang ke karchu ahot nang chethandun. Pinpor dame ili karbi atum akorten sitame ami thang anokhum do lapuson si pini rong parsenot anokhum isi atum tame ami thang anokhum chingrum amai padopon lo. Amri Penang Kiloberta, Himari Bongrum, News Tech Report, Pay News. Rumah mai long pining amai ni kan kecok tu patu patu. Jadi tu pining bang ini tu ada Amri constituency no, mati ni tu luar Amri no. Itu tu
Ini tuh penengan ke nengkan kita ham loh, labang seorang personal cingrum amai kibi. Athe di sini di tuh kibi mah, labang kini di tuh amri yang kang long cilang damik loh, lasi amri yang kang long itu orang personal rakai bang, dak luar amri yang seperti itu. Lasi luar amri long andu ikcor aja ini sini di tuh. Ini tuh tak, konat pen si dak luar amri le, all amri long personal abe, te luar amri long ini tuh kidu kok. Kalau bang sini tuh purkimo dam pensi, ini pusar kan charge iglo. Kalau tuh charge long bangke itu dak luar amri long kidu kok arong thar atung bangke cinthong arong tiron kiding arong pensi, ini tuh dak amri long nangkai lo, nangkai ceng lah ini tuh bangke. Amri tok birum su luar amri long si ini tuh kapuridam. Lasi ini tuh dak puridam lo, lapen sini tuh normal. Korte banget tom, ini korte banget tom. Dan ini tuh don krinya nang pengdang lo, ini tuh bang. Baru ketom marat nang pengdang lo. Lasi ini tuh krinya bangke, ini tuh tak luar amri arong par sinot akai. Ini tuh lakan cintong ano. Tiron kiding, mai ni, puarong along nilip puatum, nang katekang, ajoy ni, nilip pia bang amri long linang aduna ajoy ni si, nilitum ladak, nona bang ke amri long linang kai lo, lapen nilitum, nasi nona bang ke dak luar amri sinang dodun lo, non nilitum hari ya boy talang su, hei hui sami nilitum, nona bang ke hacin pong bentar nilitum labang su, hacing rumah bang. Kewang tuji sami nilitum, anso serong harsenora hacing rum tu teknang ibu sini nilitum. Cing wai pon cing sai pon si jadi tum penengan nengkan kita hom angdeng pacok pon igla.